بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وبالله تعالى. Ini perihayatna wi Allah bercukup. Inaq amaq semeton jarin tiang, jari tembe pembacaan syair hikayat sine ngadu nyebut daman Allah si paling pemuda kance kasih leq panjakne leq atas dunia maupun leq akhirat. Maka bermula barang siapa membaca atau mendengarkan dia daripada permulaannya. Jari kelem sine gumana ite mbukaq riwayat atau hikayat cerite ongkune si Nabi Muhammad laeq waktune tekuris. Jari tekocapang, saipun juaq si denger cerite ini lekan awalne, insya Allah gene mauq siaran reda atau berkah lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka datang kepada kesudahannya, niscaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala dosa hatta pada segala waktu. Tekocapang endah, lamunne sampe tutuq tedenger hikayat sine, lamunne sampe tutuq tedenger hikayat sine, insya Allah gen ampunang selapuq dose salaqte si wah terjadi lekan laeq ngeno doku ongkat leq kitab sine, laguq Allah Ta'ala doang si paling wikan, wallahu a'lam. Laguq mae te pade ngiring pade sodu percaye. Maka datanglah seorang daripada kaum sahabat Nabi Allah. Jari leq sopoq waktu, laeq dateng dokuqne sopoq manusie. Manusiene sahabat, salaq sopoq, salaq sekeq lekan sahabat Baginda Nabi. Maka ia pun bertanya kepada Abu Bakar radhiyallahu anhu, bertanya, "Apalah kiranya peri kemuliaan mukjizat Nabi Allah bercukur itu?" Jari kedatengan sahabat sine, ndeqne langsung dateng tipaq Baginda Rasul. Laguq ito leq pegedengan atau taoqne si nyeke melinggih dakuq kocap Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ne dateng ngumbe, ne dateng beketoan. Ie ngetoanang ape hikmahne, ape si terkandung ongkune pengalaman bercukur dait ngumbe ongkun percukuran atau ngurisang Nabi Muhammad laeq, ie ketoanangne siq sahabat sini leq Sayyidina Abu Bakar. Di hadapan siapa Nabi Allah bercukur itu? Dan kopiah daripada mana akan dipakai Nabi Allah bercukur itu? Jari si ketoanangne si sahabat sino, ndeqne pade peketoanan maraq ongkon ite pade si ngetoanang batur demen temauq pesilaqan ngurisang. Lamun patapsir jaq, beketoan ape gorokne? Lamun sini jaq ndeq, ape kok beketoan? Sai nyukur ie, sai nguris ie, Kaca demene suat kuris, apa keangna besongkoq? Dan berapa tahun lamanya sesudah bercukur? Nah, pira kenu koneqna, pira laeqna, taun pira taun, wahna si nyekena si beketoana atau na becukur atau bengurisang, tekuris baginda Rasul, iya peketoanang sahabat sino. Maka ujar Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, "Hai mukmin yang percaya akan Allah, jika tuan hamba hendak mendengar peri kemuliaan mukjizat Nabi Allah bercukur itu." Jari diningna si pirengang, atau dedenger kenana uling, si aranna pirengan nu dan kebalik ndeh. Jari lamun leq dengan tu tekayang kena pirengang ndeqne leq ita, nah kebalik ya laun. Jari diningna si mirengang atau dedenger Abu Bakar petakenan peketoanan sino, oh baraq jawabna. Jawabanna si Abu Bakar. Jari lamun pet mele nenaoq, ongkon perjalanan, perihal, perilaku, waktuna tecukur, isiq sida si sadu leq Allah Ta'ala kanca Nabi Muhammad sino jaq. Maka hamba ceritakan kepada tuan hamba itu. Nah, nengkas gen teceritaang sesida apa ngumbe ongkon percukuran atau acara gurisang Baginda Rasul sino. Adapun tatkala Nabi Allah bercukur itu, waktu Rasulullah kembali dari perang dengan seraja 9 hari dan bulan Ramadan, harinya hari Isnin. Jari nama semeton jari tiang senamian. Lamun tedenger cerita sini jaq, ternyata laeq Rasulullah sino, waktuna tekurisna uleqna si perang Sabil. Piran? Tanggal 9 bulan puasa, tepat jelo Senen. Jadi pada ongkon jelo kelahiranna bareng jelo taoqna si tekuris. Maka tatkala membaca Quran, pada tatkala itulah turun dibawa oleh Jibril kepada Nabi. Jari perentah ongkonna si tekuris, Baginda Rasul sino turun, tejauq isiq malaikat Jibrail, waktuna kenyeka laloqna dokuq kocap membaca Quran. Piran? Leq jelo Senen, tanggal 9 sino. Setelah itu dibaca oleh Rasulullah. Nah, muba terus Baginda Rasulullah niki terus ne bebaca. Maka Nabi pergi lalu mendengar bunyinya ayat itu yang dibawa oleh Jibrail. Jari diningna senyeka baca Quran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laeq, beruqna turun malaikat Jibrail sehingga dingang perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, si teperentah Baginda Rasul adeqna bekuris. Nah, bacaangna ya ayat sino isiq malaikat Jibrail. Aran je malaikat Jibrail memang tugasna jadi tukang pos. Jauq wahyu, jauq berita, jauq cerita lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala timpaq selapuq para ambiya-ambiya. Maka ujarnya Nabi Allah bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menilik daripada Quranul Majid, menyuruh kon turun hamba ini bercukur. Jari diningne si sampe malaikat Jibrail leq julun Baginda Rasulullah no becerite, ongkode site perentah malaikat Jibrail badaq cerite ngabarin. Ongkone si Nabi Muhammad sino tesuruq bekuris isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ampoq lantaran sebabne para ulama tiang pelungguh si araq leq gumi Sasak sini, sebilang-bilang naraq bijajarine lahir, gumane ye si ngurisang. Ye salaq sekeq dasarne. Maka setelah didengar oleh Nabi Allah kata Jibrail yang demikian itu, maka sabda Rasulullah kepada Jibrail, Jari si aran dengan tecerite, mungkin sepade si dengar-dengar cerite baraq songkate nimbal, bengeno endah Baginda Rasul. Diningne si tecerite sino araq penimbalne, napi aranne, Baginda Rasul tipaq malaikat Jibrail. Ya Tuanku Jibrail. Eh, Yang Mulia Tuan Jibrail alaihissalam. Maulah hamba bercukur jika demikian dengan firman Allah Ta'ala. Jari pernyataan Baginda Rasul kuno si siap. Siap, ya, gen tekuris. Lamun memang perintah lekan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aran si aran Nabi jaq apa-apa pun teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq wajib ne lampahang, wajib ne laksanaan, ndeq ne mungkun ite pade. Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Tuanku Jibrail, jika hamba bercukur itu, di hadapan siapalah hamba bercukur itu?" Nah, petakenan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si ceritaangne sine Baginda Abu Bakar radhiyallahu anhu leq sahabat si dateng oneq sino. Basa Rasulullah ceritaangne, jari Rasulullah no beketoan betaken tipaq malaikat Jibrail, "Sembe taoqku gen bekuris?" Ngeno dokoq petakenan atau peketuanang lekan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan siapalah yang mencukur hamba ini, dan kopiah dari mana yang hamba pakai itu? Si ngoneq mbe taoqku gen tekuris. Peketoanan si kedue, sai gen nguris aku, sai gen nguris kaji. Si ketelu, demen kuah bekuris no, apa gen kungeang nutup otakku, kopiah no pasti dah penutup kepala, kopiah sesungkuq sino. Ie peketoanan Baginda Rasul tipaq malaikat Jibrail si ngabarin araq perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adeqne bekuris. Maka sudah bercukur. Setelah didengar oleh Jibrail yang demikian itu, maka Jibrail munajatlah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini salaq sekeq sifat caran malaikat. Timaqne tepiaq tiban aran malaikat, ternyata ndeqne tao langsung bejawab. Ndeq mungkin ite jaq lueq jawabante. Sing ngetuan ite, cir. Kep nendi, apa pun pasti. Laguq lamun malaikat ndeqne tao bejawab. Lalu demen teketuan siq Baginda Rasul sino, taek tipaq Deside Allah Subhanahu, lalu beketuan malik. Adeqne pasti jawaban. Nah. Demikian bunyinya. Nah, araq dening nasi bedait bareng Allah Taala sebenarne ndeqne jauq lalo, sadiqne mete laguq cerite sini je cerite, siaran munajat sini je cerite. Dia tulak nyeritaang perjalanan mbe aning malaikat laguq pasti araq peketuanan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala nyampeang pertanyaan Baginda Rasul sino. Ya Rabbi Sayyidiya, Tuhanku, Engkau jualah yang amat mengetahui bahwa ia kekasihku Muhammad itu. Jari dening nasi berandangan bareng Deside Allah Subhanahu wa Taala. Laguq ingetang juluq, ndeq mungkin seberandangan sine, ndeq, ndeq. Lain perandangan Allah Taala bareng ini, ndeq. Lumparan te besile jok Allah Taala, ndeq. Sengaq Allah Taala sino jemula ndeq naraq kacene banding, ndeq naraq kacene setanding. Jadi dengan berhadapan sino berandangan, ndeq mungkin ite berandangan ngene. Berandangan si mah maeh atau pada saling ndeq ngeno. Jadi perandangan beda. Jadi ini nasi berandangan Deside Allah Subhanahu wa Taala bareng malaikat Jibrail. Langsung yang nyampeang pertanyaan-pertanyaan si sampeangne si Baginda Rasul tipaq malaikat Jibrail sendiri. Pertanyaannya diulang kembali di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Padahal Tuhan itu sudah tahu. Wikanangne siq Allah Taala apa sebenarnya kejadian-kejadian atau kemeleq Baginda Nabi sino. Laguq aranne siaran malaikat juk sok nuah nyampeang doang. Aranne amanah cik endah. Setelah ridolah ia bercukur dengan suruhanmu. Salaq sopoq, salaq sekeq si sampeangne si malaikat Jibrail sino ongkone siap sedia. Bersiap-siap ongkone si mele tecukur atau tekuris Baginda Rasul sino, deningne sampeang perentah, ya laporan malaikat Jibrail. Akan tetapi sembah kekasihmu ke hadiratmu, di depan siapakah kekasihmu bercukur itu? Dening nuasi nyampeang ongkon kesiapan Baginda Rasul sino laguq araq pengendenganne, peketoanne, kekasihde sino, panjakde sino, deningne si mele, peketoanne sino, mbe taoqne gen tekuris leq julun sai taoq gen tekuris. Ie doku ongkatne ngelapor malaikat Jibrail tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lamun ite kan SMS, kiang te SMS angkut dengan batur laporan. Dan siapa yang mencukur kekasihmu itu? Nah, si ketuanang nenda ya neneq kaji. Sai gen nguris ie. Dan kopiah dari mana yang dipakai kekasihmu itu, yang Tuhanku? Jari anu endah Allah Taala, nu peseq do kene kocap ne. Ape genengeang nutup ke otakne jemaq lamun wah tekuris. Ie terakhir peketuanne, ie si sampeangne siq malaikat Jibrail. Maka firman Allah Ta'ala kepada Jibrail, "Adapun kekasihku itu bercukur di hadapan dirinya jua, karena ia cahaya nabi-nabi yang mencukur itu." Dening nengeno petakenane tekocapang, teceritaang. Jari, Jibrail badaq. Manik Allah Taala sini ndeq nongkatku, ndeq bahasa Tanjung, sini Allah Taala jendeq, laguq saran bahasa, bahasa umbe-umbe, wah, laguq ngeno intina, ndeqne bahasa Tanjung, ndeqne bahasa Kelod. Mangkon Pak Aspari si bercerita, oh, bahasa Teros, Allah Taala lain. Leq masjid ni, araq dengan si beketoan, ngeno. Araq dengan guru dia beketoan, ngeno. Jari, badaq panjakku sino, kekasihku sino, taoqne bekuris leq julune mesaq. Sengaq dia sino, Muhammad, leq Muhammad sino, nurne sino, awal, asal, muasal kejadian selapuq para nabi. Ngeno dokoqne manik Deside Allah Subhanahu wa Taala si nimbalin malaikat Jibrail. Memang tetu, lamun tebukaq kisah hikayat nur, si pertama kaline piaq siq Deside Allah Subhanahu wa Taala, waktune mesaq-mesaqne Allah Taala araq, Nur Muhammad sino. Lekan Nur Muhammad sino ne miaq jelo, bulan, bumi, planet-planet kance selapuq alam semesta sini lekan Nur Muhammad. Ya, pokne tesuruq ngene. Jari taoqne gen tekuris sino leq julu nurne mesaq, ya taoqne gen berandangan. Maka kekasihku itu engkau Jibrail dengan firman-Ku. Nah, malik Deside Allah Subhanahu wa Taala bemanik, laguq si ngurisne jaq, anta malaikat Jibrail atas suruhanku, atas izinku, atas perintahku. Ngeno dokoq jawaban Deside Allah Subhanahu wa Taala tipaq malaikat Jibrail. Dan kopiah yang akan dipakai kekasihku itu, jika sudah bercukur, ambil olehmu daun kayu tin yang amat hijau warnanya di dalam surga. Nah, salaq sekeq endah si manik Deside Allah Subhanahu wa Taala ungkun peketuan malaikat Jibril si terakhir. Sesongkoqne si wah nekeang waktu dirimin si wah bekuris, perintahne si Deside Allah Subhanahu wa Taala malaikat Jibril, lalo bau gedeng tin, daun tin tu leq dalem sorga. Laguq daun tin, gedeng tin sini, gedeng ni si santer isiqne ijo gati. Sangadeqne mel, jegane maksud. Nah. Maka Jibrail pun menyuruhlah malaikat Ridwan, "Seru ya," katanya, "bukakan olehmu pintu surga ini." Nah, dening ngeno jengkune, si teperintah malaikat Jibril siq Allah Subhanahu wa Ta'ala lalo mbait gedeng tin aning dalem sorge, beterus perintahne malaikat Ridwan, "Be, malaikat Ridwan, becat." Ini perintah Allah Ta'ala ini, nah, ngeno angkatne. Perintah Allah Ta'ala sini, buka ya lawang anu ni sorge sini. Karena sini neka araq perlungku ampoq utame. Nah, ngeno angkatne. Maka sahut malaikat Ridwan, "Siapakah di luar pintu surga ini?" Nah, jari tegehne denger biur lantur ongkat malaikat Jibrail si nyuruq malaikat Ridwan buka lawang sorge, benimbal malaikat Ridwan lengan dalem sorge. "Sai sesini leq luar, be endah rarah," nah, ngeno angkatne. "Ah, becat. Sai sini leq luar? Ape meleqne? Ampun nyuruq-nyuruq aku buka lawang sorge." Nah, ngeno ongkat lengan malaikat Ridwan. Maka sahut Jibrail, "Karena aku disuruh Allahu Ta'ala akan mengambil daun tin akan kopiah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bageq de taoq malaikat Ridwan, aku sine leq luar. Ngeno ongkat malaikat Jibril, aku sine tesuruq siq Allah Taala jin tame mbau gedeng tin. Jari sesongkoq kekasih Allah Taala siq aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ngeno ongkat malaikat Jibrail, si ngeno malaikat Ridwan. Sesungguhnya serta memanggil anak-anakan bidadari akan rambut Nabi Allah, Allah karena ia akan bercukur. Nah, jari ngeno jengkah ongkat nendah, si aran malaikat Jibril hini, meh kumpulang mbe ya anak-anak bidadari hino endah. Suruq ie sugul pade, neke gene lalo pade gin jauq atau gin nangkaq bulun kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala si aran Nabi Muhammad, si gin begunting. Nah, jari nene becukur, pade so ngurisang endah aran jit endah geleq-geleq kan begunting, ndaq ngene nyorakin cangkir, jari geleq-geleq, ini beto dengan nyorakin cangkir, ini tak dengan begunting. Maka malaikat Ridwan segeralah membuka pintu surga. Nah, jari na amaq semeton jari, betegehne denger doang ongkat malaikat Jibril si malaikat Ridwan engkunne si bejawab beruq sino, beterus, "He, maraqne nyinggaq ume nae mbukaq lawang sorge." Ndeq ken mongkat lawang mesigit no, cuman syarat mesigit. Lawang sorge hino ndeq ngeno ruane. Bau kebayangang ngumbe ge bagusne si aran ndeq bau tebayangang wah engkun bagusne lawang sorge hino. Sekedar lawangne doang, inaq amaq semeton jari. Maka Jibrail segeralah masuklah ke dalam surga. Dan jontlak terus malaikat Jibrail. Ndeq lo. Bengene pun kuna ngene. Beterus tame jontlak itu ning apa arane, dalam sorge. Tegene buka doang. Kante tegene buka doang lawang anu no apa arane, sorgane si malaikat Ridwan. La ilaha illallah. Ngene beterus tame terus ya. Maka diambilnya daun kayu tintu perbuat oleh Jibrail akan kopiah Nabi Allah telah sudah. Nah, beterus tegene dateng te leq dalem sorge, pone gitaq tele ruane ngeno, anu sino apa arane? Gedeng tin hino. Nah, begitaqne si ngeno engkun bagusne, beterus sampun jeput tekeqne ngeno julu maraq ite no pelekeq-pelekeq te mengkan si pelekeq lol gedeng paoq hine ngeno. Terus sampun pinaq isiq malaikat Jibril lengan apa arane gedeng tin sino sesungkuq untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dibawa kopiah itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kontaq cerite inaq amaq semeton jari, betegehne jari sine minaqe isiq malaikat Jibril, beterus jauqne, apa arane gedeng tin siwah pinaqne jari indan sesongkoq sino aning to leq, apa arane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermula cahaya kopiah itu terlalu gilang gumilang kalau kilauannya, dan terlebih pula daripada cahaya matahari dan bulan purnama 14 hari. Nah, inaq amaq semeton jarin tiang. Wah ndeq tetaoq engkun temu niange sini. None gitaq ie aparane tono gedeng tin siwah pinaqne sesongkoq siq malaikat Jibril untuk Rasulullah. Tegehne jauq doang ie siq malaikat Jibril. Ya Allah, ya Rabbi, songkoq memiq peculing tini teparan mengkilat atau songkoq Haji Nurpiah meni, ado ndeq naraq ruan kusem ruan siq engkun kilat, ado berkilo-kiloan jangke tene. Ape jelo teparan bau ngeselaqang ite lebihan malik, apalagi bulan 14 ino je kadu-kadune siq dengan ngemeleq, kadu-kadune siq kanak bajang sekediq-kediq bulan tanggal 14 ino. Mesti kalah engkun cahayan sesongkoq Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq tepinaq lengan gedeng tin leq lengan dalem surge. Maka Nabi Allah pun bersabda kepada Jibrail, "Siapakah yang mencukur hamba dan di hadapan siapa hamba bercukur itu?" Nang eno je ceritane atau kisahne, beketoan ie terus malik Rasulullah tipaq malaikat Jibril. "Be Jibril, cobaq ne pecuan isiq badaq aku neke je. Leq julun sai si taoq ku gen begunting? Cobaq badaq aku julu. Leq julun sai taoq ku gen begunting? Sai gunting aku?" Nah, ngeno ongkat, ape aranne, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq malaikat Jibril. Dan kopiah dari mana yang akan hamba pakai bercukur itu? Dit be Jibril. Mbe endah lengan sesongkoq siq gen ku kedu. Nah, ngeno ongkat agine pedas pade dengere, engkune ndaq ne pade pinaq ie penjoraq-joraqan siq aran ngguntingang. Karne ngguntingang sino maraq ongkat Ustad Muhir siq ngoneq ino araq hikmahne, ie ampoq ne beng ite contoh ngguntingang lengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ageq naraq jari panutan. Maka saut Jibrail, "Hambalah yang mencukur Tuhan hamba itu dengan firman Allah Ta'ala, dan lagi di hadapan cahaya Tuhan hamba bercukur itu, karena cahaya Tuhan hamba itu cahaya segala nabi-nabi." Nah, jari ngene, Rasulullah, tiang gen gunting pelinggih deh. Karena ini perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala gen gunting pelungguh. Kemudian leq julun pelungguh dekaji maraq engkun te siq bekaca nun. Jari leq julun pelinggih dekaji toq tiang gen nyukur pelinggih dekaji. Nah, ngeno ongkat malaikat Jibril tipaq Rasulullah. Karena jabatan Rasulullah lebih tinggi ie lengan malaikat Jibril. Jari ndeqne kanggo bekaji, ape aranne, Rasulullah tipaq malaikat Jibril. Siq bekaji sino malaikat Jibril bekaji leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah sudah demikian itu, maka Nabi Allah pun menyerahkan kepalanya yang mulia itu, menyuruh menyukurkan Jibrail. Nah, dine ngeno jengkune wahne siq ape aranne selesai dialog sini, inaq amaq semeton jarin tiang, artine engkune siq beketuan Rasulullah leq malaikat Jibril, beterus tegehne tutuq doang ongkat Jibril siq jelasang Rasulullah, bampoqne pejoyong sirahne maraq base alusne, otakne maraq base ongkat Pak Muhir siq ngoneqne, otakne pejoyotne tipaq malaikat Jibril, "Kemune ngeno jaq, au gunting aku." Nah, ngeno pengandikan Rasulullah tipaq malaikat Jibrail. Maka dicukurkanlah oleh malaikat Jibril kepada Rasulullah pada 19 hari bulan Ramadan pada hari Isnin. Nah, jari terus tegeh noah ngeno jengkune mejoyot sirahne atau otakne Rasulullah leq julun malaikat Jibril, beterus ampoqne gunting ye siq malaikat Jibril. Nah, sedek sino bulanne tanggal 19. Tanggal 19 Ramadan, jelo Senen. Ndeq kene pekenan sempi doang jelo Senen je. Laguq ngeno engkune. Jari tanggal 19 Ramadan waktu sino leq dalem kisah sini, tanggal 19 Ramadan jelo Senen. Ie toqne becukur siq aran Nabi Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka keempat sahabat Rasul hadirlah menghadap kepada Rasulullah waktu bercukur itu. Jari inaq amaq semeton jarin tiang, terutame sileq Masbagik, ke sileq mbe leq Anyar, ke mbe itu, pade si pade nyerioang angkun cerite acare sini. Jari, leq sedek sino endah, ceritane leq dalem kisah sini hadir empat sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siq aparane nyaksiang engkun tecukur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siq malaikat Jibrail atas perintah lengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka firman Allahu Ta'ala menitahkan segala anak bidadari. Nah, beterus araq manik Allah Ta'ala si merentah anak-anak bidadari sino selapuqne. Hai segala anak-anakan bidadari, keluarlah engkau dari dalam surga, pergilah engkau segera turun ke dunia, mengambil rambut kasihku yang dicukur oleh Jibrail. Jari manik Allah Ta'ala leq waktu sino, be anak-anak anu bidadari, sugul kamu pade selapuq bi, turun aning dunie. Tono pade bait ie bulun kekasihku, bulun ape aranne utusanku, siq aran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pade jauq gamaqne ie, karne neke jelo sine ne begunting. Nah, ngeno pengandikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya sehelai rambut pun janganlah gugur ke bumi, ambil olehmu sehelai seorang akan ajimat ikat pada lengan kamu yang kanan, supaya Aku ampuni sekalian dosa kamu. Nah, jari manik Allah Subhanahu wa Ta'ala si nyuruq anak-anak bidadari sino, si ape aranne, jauq bulun kekasihne atau bulun Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inget, be anak-anak bidadari. Nah, ngeno pengandikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq bae nebu jangke urut sebiji pun, lamun bulul parman, paq parman jalur bembe aningne begeloah itu. Nah, laguq rambut siq aran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selaku kekasihku ino, ndaq bae nebu jangke terik leq dunie walaupun araq selembar. Dit lamun bi jauq ie pade, nah, ngeno pengandikan Allah Subhanahu wa Ta'ala atau manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq anak bidadari no, pade teliq ie pade leq betek bi siq kanan. Lamun mbe wah pade teliq ie leq betek bisi kanan jaq, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuampunin pade dosa mbe selapuqne. Nah, ngeno ongkat atau manik Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kisah kongkune si tecukur atau tegunting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersabda Rasulullah kepada Jibril, "Hikmat apakah dia ini?" Nah, beterus bemanik atau besabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau beketoan ke secara kasarne tipaq malaikat Jibril, Rasulullah, "Ape je kenane sini? Aku sendiri ndeq kutoq aran je Rasulullah, endah kan belum tentu ne taoq kemelean Allah Taala. Laguq si jelas je Allah Taala je betaoqne sekemelean panjakne, walaupun itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie ampoqne beketoan ngen ape hikmahne atau ape kenane Allah Taala leq dalem hal sini." Nah, ngeno ongkatne beketoan leq malaikat Jibril alaihissalam. Maka rambut hamba sehelai pun tiada gugur ke bumi. Nah, jari ongkatne si beketoan maraq si beruq leq anu, aparan malaikat Jibril. Ape hikmahne sini sehingga bulung kube, ngene, bulung kube surat ndaraq teriq leq bon dunie sini. Hai Jibril, ape kenan Allah Taala sini? Nah, ngeno pengandikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau pengetawanan Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tipaq malaikat Jibril. Maka ujar Jibril, "Ya Nabi Allah, karena segala anak-anakan bidadari dititahkan oleh Allah subhanahu wa taala turun ke dunia mengambil rambut tuan hamba ini." Nah, nimbal terus malaikat Jibril. Maraq niki Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dekaji jari kekasihne. Jari Allah Taala perentahne selapuq anak-anak bidadari si araq leq sorge, sugul pade nangkaq jauq bulun dekaji si perintahne siq Allah Subhanahu wa Taala, bengumbe engko nagin bau teri. Lamun sino jagin jejauq, ndeq ken maraq ite pade jejauq tutuq tebeng ngerotang pepe. Nah, jari agenda nah sie-sie maraq ongkat Tuan Haji Bayu. Maka sehelai seorang jua pun tiadalah sampai peri kebaikan anak bidadari itu. Nah, jari ngene engkune, ya Rasulullah. Bulun dekaji niki walaupun surat, ino beleq gati artine, beleq gati maknane, ya ampun ndeqne bau telengah-lengahang atau tebe ndeqne keruan engkune gin teri aning gumi. Nah, ngeno engkune siq beleq aparane pengaruhne, sekedar bulu lengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ampoq ite inaq amaq semeton jarin tiang, mun tengguntingang, nah neke mulai lengan kelem sini. Tepade pedasang ie. Ndaq bae girang benuq tegitaq pade ngguntingang. Betegehne wah nggunting anak jarine, tegehne besuq guntingne, betu totoqne kecarat-caratang anu no. Aparane, aiq-aiq siwah kadune nggunting sino. Nah, lamun tebitang lengan hikmah sine je, bau ie tekadu minaq azimat mun base kasarne kengen te, artine araq hikmahne. Lamun temelene bagus-bagus, besok toah tu sino tekedokang leq julun jebak te merongkat dengan toaq, araq doang kenane ndaq sing ngeno no dengan toaq, ampun tetumpah tono, tono to tetalat ie, laguq ndaq ke leq tengaq-tengaq jebak no beleng kakarone si dengan tono leq tembok-tembok jebak no, so tetotoloq ie. Maraq ongkat dengan si tao, Agenda nara anu si cenge-cenge, niat si cenge-cenge gin macem-macem. Nah, ngeno ini ongkat dengan toaq, ndeq ken ongkat ku, aku laguq ku si muniangan atau tiang si muniangan niki nama semeton jari. Agak nikutin. Adapun banyak rambut tuan hamba itu seketi 206.666 helai. Nah, ina amaq semeton jarin tiang, para pemirsa. Ni juah mulai tebingung nyebut lueqne. Jari lueqne si aran bulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun tengadu peritungan dengan Sasak jaq, lueqne seketi, selakse, seketi, 206.666. Jari si teinget no, 6.666 urat bulune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena keno, kena keno. Nah, sino ya. Terus. Demikianlah banyaknya anak-anakan bidadari. Nah, bengeno jelueqne, apa arane urat bulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besekeno lueq anak bidadari. Lah bengumbe beruan itu leq surga begerok be gane ya. Yang parman gimana? Nah. Maka Nabi Allah pun diamlah. Nah, bemeneng Rasulullah terus. Maka turunlah firman Allah Ta'ala kepada Nabi Allah, "Hai kekasihku, barang siapa menurut perihikayat kekasihku bersyukur itu, maka kulepaskan dia daripada segala bahaya dunia dan akhirat." Nah, leq dalem kisah ini endah tesebutang, araq firman Allah Ta'ala, si muni ngene atau si bemanik ngene, sai-sai nurut engkun geguntingan atau engkun tegunting Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ye ini jari pedoman te, nah, amaq semeton jari, ye jari titik tolak te, teampuqne dengan Islam, je tetep tepade lamun araq anak te nenine pun ataupun nemame tengguntingang. Ini berpegang dengan manik Allah Ta'ala. Kan Allah Ta'ala bemanik, sai-sai nurut engkun kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam bercukur atau begunting, nah, sino gene beleq hikmahne, neng kuampunin dosane dit gene selalu dalam keadaan baik-baik dan dalam keadaan sehat walafiat. Jari leq maap-maap, inaq amaq semeton jarin tiang, kan leq agama lain je ndeq naraq, ndeq tuah dedenger endah ngene begunting nebine atau ngeno ngene. Nah, lamun ite pade je si selaku dengan Islam, pade suruq nite maraq ongkat Pak Muhir si ngoneq, ne nyediq bulu bise. Leq samping sino ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala araq firmanne leq dalem Al-Qur'an si nyebut engkunte, barang siapa atau sai-sai si nurut ongkan kekasihku atau panjakku, utusanku si aran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sini bekuris atau becukur atau begunting, insya Allah gente selamet pendete. Nah, ngeno inti lengan hikayat masalah pencukuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sini. Dan sakaratul maut akan mengambil nyawa dengan sepatutnya jua. Nah, sekirane malakul maut sine dah gin ngembot nyawe, ndeqne gin apa arane ronte lalo umenaine gin ngembot nyawante sesuai bareng leq dalem kisah sini. Jari ngumbe jaq aturan si bagus, ngumbe jaq aturan si kene, engkune si ngembot nyawante lamun tuah ngikutin sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si aran bercukur atau begunting.